Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel menandatangani kesepakatan bersama dengan Kejaksaan Tinggi atau Kejati Kalimantan Selatan tentang penanganan masalah hukum bidang perdata wan tata usaha negara. Kerja sama semacam ini bersama Kejati Provinsi Kalimantan Selatan sudah dilakukan pihaknya mulai tahun lalu wan berakhir pada November 2023, kemudian dilanjutkan kembali. Bank Kalsel menandatangani kesepakatan bersama dengan Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan tentang penanganan masalah hukum bidang perdata wan tata usaha negara di Aula Kejati Provinsi Kalimantan Selatan jelang tengah hari Rabu 8 November 2023. Penandatanganan kesepakatan bersama tersebut dihadiri Kajati Provinsi Kalimantan Selatan, Dr. Mukri, SH, MH, Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin, Komisaris Utama Independen Bank Kalsel Hakmansyah, Komisaris Bank Kalsel Rizal Akbar Sarupi, beserta Group Head Support, Kepala Divisi, Kepala Cabang Bank Kalsel di wilayah Banjarmasin. Turut hadir pula bubuhan asisten, koordinator, wan jaksa pengacara negara di lingkungan Kejati Kalimantan Selatan. Direktur Utama Bank Kalsel Fahrudin dalam sambutannya memadahakan, kerja sama semacam ini bersama Kejati Provinsi Kalimantan Selatan sudah dilakukan pihaknya mulai tahun lalu wan berakhir pada November 2023. Kemudian dilanjutkan kembali karena sangat penting agar manajemen Bank Kalsel dapat dibina wan diberikan berbagai masukan jika dalam proses melakukan bisnis terjadi masalah hukum, baik nang menyangkut bidang perdata atau tata usaha negara. Fahrudin berharap melalui kerja sama ini maka manajemen Bank Kalsel dapat menjalankan bisnisnya dengan sebaik mungkin. Bahkan setelah penandatanganan kesepakatan, pihaknya akan melakukan koordinasi kembali kepada pihak Kejati Provinsi Kalimantan Selatan untuk meminta masukan wan pembinaan nang berkelanjutan. Kajati Provinsi Kalimantan Selatan, Dr. Mukri, SH, MH, menyatakan terima kasihnya atas kepercayaan Bank Kalsel untuk melakukan penandatanganan kesepakatan bersama dengan pihaknya tentang penanganan masalah hukum bidang perdata wan tata usaha negara. Mukri menyatakan jajarannya siap membantu agar kerja-kerja yang dilakukan oleh manajemen Bank Kalsel bisa tepat sasaran, tepat guna, wan kada menjadi permasalahan hukum di kemudian hari.